Hello guys, welcome back my Amir Bey Tech channel. Non neli pini nanglitum pen chethan damji alam abang ke lalo. Neli chethan damde aphrang neli channel kaike kelangver, neliphan nangkachinghondunver arat do-an aphan aphrangsi neli ning aklong pen kardom chibi aphrang lo, kardom. To tangte pini nanglitum pen kachethan damji alam abang ke lahelo. Why your YouTube channel is not growing and how to fix it? Mate, kopi apotsi nangli channel arlu, angsong arlu un-edet ma? Lapen koson keklemsi karlu unji? Labangso alamsi nangtum aphan neli pini ke nangvanpilo, ba nanglitum aphan nangthanpo. To tangte nelitum chethan dam philone. Lasi neli dak son throk alam kangvai pon do, mate son throk alam nangtum kachethan ponji aphan neli ning kehang do. Lasi neli methang ning arlo dolo sitame neli vangvedet na pusi neli la chetokdetlo arlo. Lasi nanglitum aphan ladak kelang nangsi ingthanpo. Point number 1, mate isi alamthe kachini dam nangji, son throk angbong pen isi alam kachini dam nangji ke lalo, nangli lam arjan ingpu merak lang apotsi, channel akimi lang pu apotsi nangli irui aphi si isi video upload rong titi ma. Lasi neli nangpuji pu abang ke, nangli irui aphi le upload nangji kali. Kecheng lang pulo tangte nangli arnisi pen, arnisi pardet te nini, nini pen isi, lapusonsi nangli upload nangji. Lalo pulo tangte nangli kopima pulo tangte isi asapo karlu angthek nangdopo. Pini inut nang subscribe, penap inut nang subscribe po. Pini inut nangkelang bapchet, penap ke ko inut kaprek nanglangpo. Lasi ka-upload nangji abang ke irui aphi, chiklo jon aphi isi upload pu abang kali. Sita unte arnisi pen aphi nini pen isi ke upload nangji lalo. Dei. Lapen point number 2, pen hini alamthe abang ke lalo. Lam arjan kaselam abang hadi pading un nangne. Athe dingthu ong ta, athe nangli channel ar grow gre lang, mate growing mate arlu le lang apotsi labang ke nangli pading un nangne, lam arjan kaselam. Nangli vlog le selam sitame keding nailo nangli minute 2 pen minute 5 laso angbong le nangli selam iknon. Athe ke minute 2 pen minute 5 angbong pu tangte nangli asap sap selam non lapen nangliphan nangkelang atum sitame aning hangpo lapen is ding ong ho pupelo, lasi nanglang thorthorpo. Lata isi karlu angtheklo dei. Lalo, lapen point number 3. Kethom abang ke lalo, ne kaselam a-video choklimlo pu nang mentuni ta chemathari. Athe ke nangli methang kacheselam a-video konatsi kechokche ma, konatsi kechokche kedolang ma, kaita nangli chelangver tup lapen lason paklang te meji ma, lason paklang te chokji ma, halaso abang kaiketa kachelang kri abang do nangji. Lalo kethom abang ke. Lapen point number 4, mate phli abang ke lalo, nangli bang kaselam a-video langdun nangji. Neli aphong aphong alam arjan ong ta pubom. Lasi nangli hedi bang kaselam alam arjan ta langdun nangji. Athe ke halatum kosonsi kaselam, lapen halatum kaselam aputhak nangli ning chibidunsi, nangli ta halatum kaselam ateng kopusonsi bang karlu ma, hala bang kelang kapangchingdun akenangsot. Lasi kaprek atum kaselam alam arjan sitame langdun nangji. Lalo. Lapen non abang ke point number 5 mate pho alamthe abang ke lalo. Nangli methang invest nangji mate nangli tangka chepedam nangji. Pu apotsi neli laso alam pudam. Athe ke YouTube lake isi business. Business pu tangte non nangtum chino, hithi kolat kebi atum isi business apotsi alangtum namne pulote alangtum jorlongledetji. Lason thotsi nangli jongsi lam arjan kaselam palang mepikji pulo tangte nangli methang atangka invest vek nangji lapen padam vek nangji. Lalo pute nangli jo nonson kaike nangli mobile pensi selam bomlo amat mobile pen kelangno uklar kedet dei, lason pinakpo. Lapen seta nangli jongsi camera chenamdetlo pute nangli a-quality ta mesenpo, klarchetpo. Lapen nangli son thaksi konani kedamji pu tangte nangli tangka chepa-ik nangpo. Halaso adim ma duta damdelang. Sitame nanglisi kedam paphrang lang pu tangte jo, lata isi kachepiduk pute nangli dak ta tangka chepadampo, nangkokpo. Lalo pu tangte laso a-business, la YouTube pen laso business partnership abang mesenpo, nangli arlu inpo. Lalo dei, pho abang ke. Lalo, lapen throk abang. Throk abang ke neli pudai abang ke editing abang kejutsi lo de. Throk abang alamthe abang lalo. Nangli editing, nangli kaselam video hadi editing peme peme nangji. Konatsi kechokche lang ma, konatsi kachekeng namde lang ma, hala abang nangli kelang kenangsot lo. Lasi la kadokave YouTube keklem nanglitum video upload lok lote choklo la kali. Joike ke. Lasi kachipiduk pensi am kadokave ta aphrang damlo mate arlulo. Non ta itum Karbi Anglong sitame inut banghini a YouTuber atum do. Non son chethan nam sinang, Jinu Vlog alangli si chipidukpik. Athe alang ko-an inglong arlok kedamsi langsun ilitum aphan nangpaklangpi. Alang chipiduk chot kalilo, alang methang akhei adat ta chipadamlo. Lasi lapuson nangji. Lasonsi kaprek kaprek kachipiduk lasonsi jo, lam kaningje pen chenglok kosonsi kepalang ning ma mane di lason ajat ahin sitame di itum mane ining aklong pen ning klarsap pensi klem nangpo. Itum just ing YouTube channel ingpulo ma la-an ta choklo labang kali. Lasi neli nangtum pen pini kachethan alam ke la, lahelo. Lasi ning thelo neli nangtum aphan klardak-odet sitame nangtum aphan lason throk alam nangthanlo. Lasi lason throk alam aputhak nanglitum nangning chibinon. Lapen laso ateng pen nangtum klemnon. La klemdamlo pulo tangte arnisi nangli channel arluvekji lapen nangli channel tame aphrang damvekji. Lapen ajok nangliphan si mo aphi ke nangchini abang ongthupikji. Lasi nangli keklem ington nangne, lapen kedam ington nangne, lapen nangliphan kopima nangkethan nangkeperidun, halabangso alam nangli kroipontu lapen kechokche adim ta chepakengponpontu lalo. Lasi pini nangtum pen kachethan long apot neli ning arong-olo, neli ladak nangtum aphan choklim ke kalidet tahai, asap-o nangthan lapu pachat-o tahailo lam pen sitame nanglitum lapu isi isi pen nangchinidunji aphan bor-ipo pusi ning thelo. Lapen neli isi choningri ingtung, neli channel kaiketa kelangver arat aphan neli puthot choningri thulo, nanglitum kanghon pen neliphan nang support dun-ik tha, neli alam arjan langme-oidet sitame nangtum un-an nang share dun aphan nangtum matha pon tha, lasi neli ning aklong pen nangthan choningrilo. Lasi pini nanglitum pen jitu labangso alamthe labang ke lalo, why your YouTube channel is not growing and how to fix it pu labangso alam aputhak mate kopi apotsi nangli channel arlu un-edet ma, lasi kopi keklem pensi karlu unji, dei, halabangso alam aputhak nangtum pen chethan long apotsi neli ning arongpiklo, neli atheke nanglitum neli aphan hu-or nangpidun nangsi neli arludun bom, lake neli methang jongjong kali, lasi nanglitum kelang arat do-an aphan neli puthot kejutsi apor sitame ning aklong pen akero pisi pini nanglitum pen, nanglitum aphan kachethan pon alamthe, chethan pon long alamthe pai la-ansi kangton-iklo. Kardom.